o le pese o le nganga paia e fio mai. The hymn of the Holy Spirit. O Holy Spirit, do come. You are the greatest assistant. O le pese o le nganga paia. O le whaitawina o le tusi pa ia, mai le whengai na tuai, o le tusi o iopu, i lona mataupu mua mua, o te whaitawina mai le whaiupu e sifulu le fitu, whaafonga maia, i e fionga pa ia le atua. Na tōwhia au e tolu o ka le taia, ma lātou whaoa, wa lātou whawhasi fo'i au auna i le pelu. Ua au sao mai, na o au lava tō tasi, e tau mai ai i ante oe. O lo tau tana mai le nā, ai sau le tasi, ua whapea mai. A ai whinu, ua ina au o wātali i mau wāwhi. I le whale o lo lātou uso ulu matua. Whaauta mai foi, sa angi mai le matangi te tele mai le vao. Woti umai i lātou. Ua ou sao mai, na o au lama e tō tasi, e tau mai ai i ate oe. Ona tūlai ai leo i opu, wa sae i lona ofu, wa tafi lona uru, wa whapa u fo'i o ia i le ele maifo, wa whai atu fo'i o ia, na ou sau le lava la vā, mai le manawa o lo utila. O le a o fo'i atu i ai, ma le lava la vā.
na foi na mai le li wa ame se ina foi ia whaamanuina le suafo le li. Mai whengai fau, e wangiri a mareko i lona mta upu e iwa. O te whaitawina mai le whai upu e lua, whaangata mai le whai upu e vanu. Mai leo Yesu ma Peteru, ma Iakopo, ma Ioane, o ia lae ia i lātou le maunga maulunga, wana o i lātou lama. O na liua lea o ia i o lātou luma. Ua pupula o na ofu, ua matua pae pae. Ua matua pae pae lama. E lea i fo i se tangata tā ofu i le lalulangi, na te mawhai o na whaasina sina whapena. Ua whaali mai fo i a te i lātou o Elia, ma Mose, ua whetau talatalai i lātou mai Yesu. O na whai mai leo Peteru i a Yesu, rā pie. E le leo na ua tātou i nei. Se i mātou whaia ni whale atitanga stol, o le tasi mō oe, o le tasi mō Mose, o le tasi mō Elia. Awa, ua ia le iloa se upu e whai atu, ina ua matau tuia i lātou. Ua mai fo i le ao, ua ufitia ai i lātou. O na tulei mai lea, o le si ufonga mai le ao, ua whapea mai. O lo uatali pele le nā, i nā whaalongo ia o tau i a te. O na whafo se i leo na wama ai solo i lātou, ua le to i loa se tasi, ua nā o Yesu lava, ma i lātou. Our Bible reading this morning from the Old Testament, the book of Job, chapter 1. I shall read from verse 17 to 21. Let us hear the word of God. Before he had finished speaking, another servant came and said, 3 bonds of Chaldean raiders attacked us, took away the camels, and killed all your servants except me. I am the only one who escaped to tell you. Before he had finished speaking, another servant came and said, your children were having a feast at the home of your eldest son, when a storm swept from the desert. It blew the house down and killed them all. I am the only one who escaped to tell you. Then Job stood up and tore his clothes in grief. He shaved his head and threw himself face downwards on the ground, and said, I was born with nothing, and I will die with nothing. The Lord gave, and now he has taken away. May his name be praised. From the New Testament, the Gospel according to St. Mark, chapter 9. I shall read from verse 2 to verse 8. 6 days later, Jesus took with him Peter, James, and John, and led them up a high mountain, where they were alone. As they looked on, a change came over Jesus, and his clothes became shining white, whiter than anyone in the world could wash them. Then the 3 disciples saw Elijah and Moses talking with Jesus. Peter spoke up and said to Jesus, Teacher, how good it is that we are here. We will make 3 tents,
one for you, one for Moses, and one for Elijah. And the others were so frightened that he didn't know what to say. Then a cloud appeared and covered them all with its shadow. And a voice came from the cloud. This is my own dear son. Listen to him. They took a quick look around them and didn't see anyone else. Only Jesus was with them. May God bless to us this reading from his holy word, and to his name be all glory and honor. Amen. Kia whamanuia mai ai tātou e le tua nā whionga pa ia, tātou whaitawina me whalongolongo ai. Ia i le tua pēno na lava vi inga e whamavau. Amen. Samoa e. Wata fia asa i samiuli, ma samino loto, ai ua whaingata. Wao lele wata oto le waaloa, i rea liti tai. Whai mai foi, a ngiri ifo le waaloa, o na pi i ama le ama pi i oa. Ma o tulolo, o na sopoloa leo le wao nganga. Talela va e pula pula, ma le le mangana. Ino wa emo le laulangi, ma sengia atu le mauli o le malietoa. I atu langi. Manu wa tafia tuta i o ngā taifale. Ai whainga tā. O lele ua ngoto le lauta muta whea. I lautai sama sama. Whai mai foi, a o taunu i lo tai sama sama. A wa o te tapisa, ne i te ia aitu o le whare tau aitu. Ma liu ai le tai sama sama, i le tai uli uli. Pe ua tapisa se ea, talela va e polonga, i lota le manga whangafa. Ule ono i sala fai, ta fia a whea lau tai ula ula, ma puni tia le loto ali, ai whainga tā. Ua te atu le sāwali pulotu, ma ua talia fo e pulotu, le uru fale atu le Sāo Mālietoa. Whai mai foi, a o sulu, i le tūtanga i vao, o na momolo lea o le sāwali. Talela vai polonga i lota masiasi. Pule ono, ta lofa wata fia puni tia le matangi mai tonga. Maulu ulu mata folau le Sāo le Mālietoa. Ai pangalea, ua matangi tonga ina le folaunga. Ua tō foi le timula. Maua ngā le Mālietoa. Ona o wafele i mata whanga o le āiga i le tai. Ta fia utu vai o waipuna. Ai tā lofa. O ta whea le tau ofe. Ma ngoto i le moana. Ta rena wa e polonga. I lota tautua le anga. Tumu ai. Ta fia tālia lo masina a toa maalanga. Tau masina. Au mai se u whana whana. Ai tau te le Mālietoa. Ai tā lofa. Wa sengia le wasai le tai sama sama. Wa motu sia fo i le whau ma ua ona ma mana le awa le tua masanga. Ta fia oti e sui ai o e. Ona au tulolo ai lea, Samoa. O te leanga tonuina o pa ia ma o saa. A wā o lele watu Mālō, le susunga le tapa au whaasina. Le susunga le Mālietoa, le fionga le au le Mālō tu to tasi o Samoa. Le susunga le tama le tua masanga, ma ainga se fulu ma le tasi. O ia, sa ngaia ma ngā tonuina o tau sa, ma o tau whainga.
Ia ai te puilo leo ma whaasifo fo i le tau waa. Tulou le fionga i ani ko wana ma lutena ko wana o Amerika Samoa. O pa ia rwa ia whaasino i le fio la ua fionga le la au a motasi. Le whaatui o le motu le mamalu i to o le whale ula ma le manua tele. Le pa ia le whale anga fulu sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi. I tu au mala taua sa ole masale au mua ma le lau niu na sa e lua. Tu lou le afifio le fono a suito fia. Le afio le fionga i le li whamsilsili. Le afio le fionga i le li pāle mia. Le mamalu al kapeneta i a fionga i minista. Le afio le fionga i le fonga fitalai. Ma le pāle mene o le Mālō tuto tasi o Samoa. O pa ia le waia whaasino i tama ma o lātou āinga. Āinga ma lātou tama. Tu mua mapule i tu au ma lātaua. Āinga le tai ma le wā o fonti. O Samoa ma malana. Whai mai e a fua mai le mata saua. Se ia pa ia le whawhao sauri. Samoa, ua whamalo whawhetai le whaiari. Ua whamalo whawhetai le whaitupu. Ua whamalo whawhetai le whaitaitai. Ua whawhetai le tāpuai a o alo whaiva le MALIETOA. Ua whawhetai te talo mō lona soi fualoa. Ua whawhetai whaea ea. I le au mamalu o le Mālō tuto tasi o Samoa. Ua whawhetai whaea ea. I le suri wa ai o MALIETOA wainu pō. Ma le tala le lei. Whamalo whawhetai le whaitama. Tulou whaenga ma pa ia. O tautua a. Samoa e. O tele lepa i nei ma le ngatete. Awa. Te sa au manu. Au manu, au mala le nofua inga la fionga, i le au mamalu o le Mālō, i sau sila ma sau mai tau. Samoa, whamangalo ni lape o lana tautua, ma whata thea ni ili ma mate o lana pulenga. I alo whangia fo e le tua o Samoa, lau filifilinga, ma lau tōwhinga. Ina ia tūlai mai se isi taitai i longa. Mō Samoa. La mātou talo. Ia tāwhi mala le tū Mālō le ao le Mālō Samoa. Ma ia fiti pēa mālama. I whainga Mālō e lua Amerika Samoa ma le Mālō tuto tasi o Samoa. Ia tāwhi mala fo i le tō le timu. O le susunga le MALIETOA. I tupu matamali, ai tainane whale upolu o tōwhinga, e fia, ma Samoa atoa. I aro whangia fo e le atua le sao le MALIETOA ua fōlau atu. I a uri masao i atuava, ma atulangi. I a tali matangi ma ananga tau na la fala, ma la afa. I a mamau na tui, ma lo na ama. Ina ia whaingo fie, o na to'o maofi atu, i le nuu tu mau. Ai o le atu ia le senga le alo le tui manua folasa tere, e taa vao. Le tua masanga, le whale ono le atinganga. Se i o tau pupuni, ma tutu upola o le tala na atoa. Se i o tau talepe fo e no fua fala vai loloa, ma teu i tau i sa. Le susunga i le sao na lua, ma le ainga sa toa. Se i o tau ta ai mai a le fala, na fola loa. Se i a toe fia whaakufonga, Samoa, soifua. Your Majesties, Excellencies, heads of states and heads of governments, ministers and distinguished guests of foreign governments represented here today.
Every man is a king, and a king too is a man. A man who loves, a man who cries, a man who makes a difference. Thus it was with our father, MALIETOA Tanumafili II. Mālietoa led a private life. He had simple tastes, and the principles he believed in were humility, respect, and love. These philosophies manifested the depth of his character, reflecting warmth, humanity, and dignity. In his lifetime, he had a vision of Samoa as a nation that will flow with challenges of change, yet still hold on to foundations of its culture based on humility and respect. By example, he lived his life firmly believing in the integrity and the creativity of the Samoan people. Mālietoa had a great deal of natural charm and grace, and in his own humble way, he instilled a sense of joy, harmony, and security in those that he knew. His wisdom and his love guided his family and his extended family, although the care and respect for the welfare of his culture and of his people held a special place in his heart. God has blessed us all for so long with his life. May his legacy enrich us in spirit forever. As a father of our family and of our nation, he will be greatly missed. A rare image of beauty is never really lost. It's like a seed that blooms into the afternoon. Its value lives on as an essence of hope in our hearts forever. Soifua. Tato pese de pese, a pese vaitafe, we will sing the hymn, just like a river peacefully flowing. Oh
May the words of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable unto you, O God, our rock and our redeemer. Amen. Launga le sofa malu le tua le Tama-a. Le alo ma le nganga pa ia. Amen. Oro ye upu ile. Ma reko mata upu e iwa fai upu e malu. Ile vaenga muli muli o lo whapea mai. Ua le to i loa se tasi. Ua na o Yesu lava mai la tou. E ma fai foen whapea wha liunga. Ua le to i loa se tasi mai la tou. Ua na o Yesu lava. It is chosen for a text, the words from the latter part of verse 8 of chapter 9 of the Gospel according to St. Mark. They no longer saw anyone with them except Jesus alone. Mana tu whamai, ama vai atu isi mea uma. E tūlai mai pe Yesu o le taiala. Au, ese isi mea o le olanga. Toe pe Yesu o le taiala. The theme is when all other things in life vanish, Jesus is there to guide. Ua tangi le fatu ma le ele. Ka mua ua. Ma oa i tu e fia o le atu. Le iu leo whanoa noa. Tuli ngā si a sātanga loa. A wā tu ua le no fua vai lo loa e le MALIETOA. Ua ngase i pa au. Le i au le teilo loto. A ua mangoto i ulu ma tumutumu. Le manusina e ma mai lo na fulu. A wā ua. Folau e le foi mai. I le sā o le MALIETOA. Le sa whamatu i tumu a wamanu o le atunu. Ui lava i lea. E leo ni au whasia. Po ua fia tu umuri se i whani ua le ale. Toa tu ngā o le tawā. Le ai. O le toa ua sulu na na pelu. Ina ua wala au le matai sau. Sua le tuli. Ai uru fale le ori ori whavavau. O le ano lea o le liuina o le tino o Yesu i lunga o le maunga tāpora. Ai whamai moa i ai le li o toa i titi e toa tolu o Petelu mai Jakobu mai Ioane. Se i wama ai le uinga ese o mea e whai e le atua. E le aise mea whatanga whai. E le tupu voi se mea whapeo pau a tupua ia. Po se mea o so vale whafua se le ai. O mea fua le leia le atua. E le ai se tautua e fo i fua. E le ai se whamaoni e arua noa. O whainga nā le atua. E mea lea. A oina mawai atu isi mea. E tū mai pea Yesu. Ma oe te mori mau iai. Me lea na wha mai ei a so o ia. Ua tu i lunga so. I le level po le no whanga mau lunga. Se i ai le stiri ese o mea whale atua. Mose ma le tū la fono o lema na mamai. E lia ma le au perfeta. E iai se mea whale to. I le ailanga sa fua le leia le atua. I to tonu o le tala whaasore pito. Le tūla i mai o Yesu Keriso. Mea nā le atua o mea e. Le ni mea te i au tupu. Ao mea e whai lona poto. Whamata i sau. E le fo i fua le tautua. Aona te ngata whamaoni. O e ua. Tu la au. Sori muri vai le tasi leiksi. Ai tuli le manu rauti. Ele a. O Keriso. Na o Keriso lava. Lea la ua. Vato Yesu le fe au. I le li o to tolu lea. E oe ave i le li o to tele lai. Lalo. Ese le li o se fululua.
e se le li o e fitu se fulu, e se le li o e lima se lau ma ona tupu, ma wha solo ai, se i o na muli ane e le tolu afe ma le lima afe. Aisi, lea. Ave i ai le fe au lea, so sesi e muli tui, i le whasi nonga lea tua, e le foi fua. Le foi fua. Ia. Tātou te le whai taua ni mea, o mea nā lea tua. A o le va ai wha le wha tua. Wāru a le Sāmoa Mālietoa. Alu alo na sa mai le amatanga se i le iunga. Uana fia tuli loa. Le mea na wala awaia, e no na matai. E whai matai tai. A le aua. Seu I whanua le whatama soali. Sa tau tai oti le tai o tupu. Ea. Seu I whanua. O tātou no nofo o. Peise iwa, fe me ai tātou. Peo se mamoe ua le aise tai tai. E salai na whapena. Tō sa pe tātou te loa, ua ame le tuana na au ona. Ai salai na whapena mana tu aisa. Ua leman tātou no nofo ma Tama-a. Mana whaia mea le leima mea sili. Le Tama-a loa e ti el no whari ata no ai lalo. E oi. Paulawa lea o le tangata. E le aluaia ia nanga whatupu. Ina ona tupulon no foa. Ai tala noa ma tamaiti lalo. No walu le siaso e whamanatu iai. A peisa lau walsfuru. Lo na fio atu se ita tala le maftanga pai feau. Ma o I maalua. Ule mana pe a le ala toi te tala. Toi whaola ola. Ia ola tawhituli ei. Lana whanau la haiti. Ia whai maita maiti. Mani e koa. Sau o leo sau oka. Ia walau I lunga. Ia. Whaku ahua whamole mole. Mani e koa. Leanga sau oka me whaelua ki. Sau ia. Ia ia se tō tāmai. Ia sa wham ia tamaiti fōi nei. Whapea le amio tamaiti. Fia no na loto. Yo eli fōi lalo le level tamaiti. E fia ai whātasi. Le hai lava se mea I lo ai. Lona mamalu. Pe sau whai mamalu na wā. O le tangata wā. No fosa auni. Tai tangata umai le nao tangata e sau whai runga I mea maurunga. Le hai tai fōi tangata e. Mea mau lalo. Ia o lama ita maiti. O le uinga lea o le fe au. Au mai le toi le liuina o le tino Yesu I lunga le mamu a tāpola. Se I loa e so. Maisi so. O mea le atua le I wale se mea. Le I wale. Wa fea mo se ulema. Ba mai e ria. A le ai ola mai. E ola mai le wha so longa o me tupu. That is the deep meaning of the transfiguration of Jesus on Mount Tabor. It is a message to the inner circle of Peter and James and John to take to the larger circle of the 12, and then a circle of the 70, and then a circle of 500 something and so forth. The message is that whoever follows the footsteps as directed by the Spirit of God will never fail. Never. Because God is not God of failing things. He is the God of victory. So while we mourn the passing away of our dearly beloved Father, we are assured that it is not a man who fought a defeated battle, but he's the hero. A hero who put the sword in the sheath because God calls him to come home to the joy forever. And therefore, Tosi, Savusa, Pali, Amosili, Mālietoa, Lautou Songa, Malautou āiga. Se ase upu a mātou whai atu e mawhanga whana ai o tō pinangalo. Wānganāla mātou tatalo I le anganga o le atua. Whamaise. Le pinangalo nuti momoia. Ona o le sa pele I tausanga I tele. Wow, mai le taimi. Wāla au le atua. Au o tatia mai ona tūlanga au ia.
tūlanga se vai, sa varia ainga. Sa varia ele ngatai. Sa MALIETOA mausoli, mango malwaswai fanua. Le mea iai po wesim po toa. I le mea na iai mataniu fe ngai maleata. Le ngatai na. E whapea foi na malia male vai toi lau. Ai tai nane ia. Lalu ni weta po taotam whato i ale madu. O tūlanga vai o te ina waola. Amu ia lama tātou. Pea vai po wheo iai. Ai tū ai. Tūlanga vai whamanu ia ina. Whamanu ia ina le tua. O lena ia wala au. Those of you who come from far away to celebrate the great farewell to our dearly beloved Father, we admire your coming along. Yes, we admire the effort you have made to come to join us at this great moment, a rare time when the Spirit touches the Spirit and touches the Spirit and so forth. We only hope and pray that the Spirit of God will comfort all of us and dwell with us to give us courage to go ahead so that we do not mourn too much the passing away of our dearly beloved Father, but we look forward to deal with the same God and the same Jesus, that when all other things vanish, he does not. The story of Job, we know the story, the traditional story, and the traditional hero of the story, who had a loss greater than his. He lost all the property. He lost all his children. He lost all his health. He is remaining like a shell. But what he says is, the Lord gave, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. God gave us a very good, very successful, and very sweet MALIETOA. And we pray that he continues with us as we were with MALIETOA. May he continue to guide us further. And for those of you from overseas who come to witness this occasion, we wish you love and success in the kind of footsteps that follow very closely. Nothing can discourage. We look at the case of Job, calamity after calamity and destruction after destruction, and he was still able to say, the Lord has given, the Lord has taken them away. Blessed be the name of the Lord. May the Spirit of God be with us all who are here and those who are listening from far away. May that Spirit continue to give us comfort, guidance, and care. And to God be the glory forever. Amen. O te moaitaia le tū te whaetoa. Ma o whāpoipoi li lia whaalofi sāo tupu i le malai o le vavau. Wapa ia whaalupe o le tā whatolu o tātou pūlenga Mālō. O mamalu lava ia whaasino i ainga malato tama. Whapea le usonga atu mua mapule ono i sala whai. Le liu le vai o sinafutulua i le fio o le kovana sili o wāle tā whatolu o pūlenga Mālō. Tutuila mamanu. O pa ila vaia i whalenga fulu whapea whatui matoto. Ai ale whanono ngā manu i au whaingalu ng pa ia le tua. Ina iauli masao i le file mu. O tātou tū, mā tātou wanga i whanua. Whainga Mālō ma upu whai o Sāmoa i nganga ma Sāmoa i nganga fō. Wa mawalunga matu matia i nei le malai tia whau i le nei tai au na lupe. Ai ole lau fo i na tofa. A ua titi to noi le malai o le whautu ngā tangi ma le sailinga Mālō Samoa. Ma malu sa o tai mao Mālō. Mai o tātou usoa Mālō o le Pasifika.
Se o tātou o tia mati ngā whātasi, o no le val au pa ia le tua I lana au auna, o le taitai na ia tofia, ua ia toe avesea. E le tau wiso ia I tātou uma, le soifua whafua loa le sunga, I le tapa au whaasina. Wa tala o lona soifua tautua, e whapei o na taia I le tawhao, taia le silasila, taia foi le whaafongfonga, o se tusi foi tau mata te tele ona matai tusi ua fola sia I malae. O ia o se taita ianga malu, tau safia, e le whaalialia, e loto maulalo, e anga malie, e tō whā I le tō whā, a le tō ina o tō ina. O winga whangarongatai e te ai le malu ia ngofie, ma wha o sofia atili ai, le fia o le tō tele a whea le mauta, mo se la vei o lato mawhatianga, e li lifa I mea whale te tau o le soifua whale tangata. O tātou winga masani, whawhale upoluia o le tui whai pēa, ma le fi le mu, se ia maua lava le tali e mali ai le loto, ma o te iloa, a wae nati toi awina mai lava I a te au le tō tele. Sa ia wha malu, matao fiofi umaya, I le so ina o upu whai o Samoa, ai mai se, I le whato atula I mai o whainga Mālō, whaavaenga upu whai. Mai ia whatonu whalawai, ina iauli masao le sao Samoa, o lo tu mawai pēa Samoa I le file mu, ma lo tiwai nei I le lau whau malu. Tātou te si whatasi ai le vi inga ma le whawhitai, le tātou matai sili. Ono le soifua whafua leva, lana au auna le sunga, ia MALIETOA TANUMAFILI le lua, ua tātou sapi ai nei ma o ai whalseu, ai sao I mao malie. O le amanga loi lo leo, ma whaanga fua ai lo tūlanga o te wha leo ai le nganga whaafetai o le Mālō. I le pa ia mawalunga Samoa poto I ona tūlanga wha lupe. Wha pēr ma malu le vea o tai masui o Mālō, mai whafo o tātou āwai. Wha tāsi, tātou te wha mawai ma whato wha atuai, il sunga il tapa au whaasina. O loutou au wai mai, ma o tou whi au wha malo si au, ua mātou langona ai le mawhanawhana, ma mou ese atu mali ai le au pong sa, nau fitia ai Samoa. O le amanatua ai pēa I loto manganga, loutou manatu mai. O le a whaangalonga tai fo I aso e tele muri mai. Ai ua lo na tuana I atu le nei tai ao whaavau I tala tuu o Samoa. Ta fi malaia le tuu o le Mālō sunga I a MALIETOA Tanumafili le lua. Maua sona no fuanga mau le langi. Pe atu ama le fua ma te tala le fili alii. Ia folau I langi maa ma ia malutia ai. I le anga le lei mai o le tātou mutai. If for Samoa there can ever be a day when little or nothing needs to be said, it is today. God knows our hearts are full to capacity with heavy emotion. To our comfort and good fortune, however, is certain knowledge that Samoa's deep grief is shared in unity and in equal measure by all of its people. We thank God for the wondrous gifts and the special blessings
he has bestowed on this small country. As Prime Minister, I thank you all, the people of Samoa, for your expressed as well as your unspoken but truly perceptible sentiments of regard and innate respect for our late head of state, His Highness MALIETOA Tanumafili II. You have borne your grief during this past week in quiet dignity. While mourning him, I am sure we also all have been reflecting upon happy memories of His Highness and his long and valuable service to our country and people. It does not detract from the laurels of other founding fathers who have gone before that His Highness stands unique among them. His many years of dedicated service spanned a crucial period in our history. In due course, he became the inspiration and personification of Samoan unity and stability. It is not my purpose to recount the qualities that stood Mālietoa in good stead as a founding father of modern Samoa. I will merely say that His Highness afforded this country and its leaders from all sectors of the community immense comfort and reassurance during the early years of nationhood and during all of our difficult times to now. He did this with ease just by being his noble self and being graciously available at Fatoia le Manu, his simple abode where he could be found at any time, the picture of serenity, however he might be attired. With the fond memories of so many years vividly in mind, it is difficult to imagine Samoa or this place Tiafao and events that take place in it without Mālietoa. To the high dignitaries who are here today and our many friends from overseas who have come to pay final respects to His Highness, I convey the gratitude of the government and people of Samoa. You do us great honor by your presence, and expressions of your respect and friendship touch us deeply. May God return manifold the kindness and consideration you and your countries have shown Samoa on this sad occasion. It is fitting that we farewell His Highness, our long-cherished leader, here at this historic Malai. In a spirit of worshipful gratitude, therefore, we give praise to the Almighty God for Mālietoa's noble life of service. The treasured memories, many numerous, of our head of state and all he stood for and meant to Samoa will endure and be remembered with great respect and fondness long into the future. On behalf of all the dignitaries here at Tiafao, our people and nation, we farewell in deepest sorrow our head of state, His Highness Mālietoa Tanumafili II. Soifua. O le pese whapeltania, o lo iai le abide with me, Yesu tu maumai, a maluifo le afiafi maloloto le pongsa, ia e tu maumai. Abide with
tua sili e se. Ua fia tu whaatasi o mātou loto uma. E a watu aila mātou whaafitai. Ona o le aso e au mai. Sa mātou te talo whaatau anau. Mo se teimi lau fie, ma panga noa mo re sauninga. Ua e tali lo alofa. O le ale lanu le mātou whaafitai lo anga le lei. Ao le atua e ona le manauma. Lena te mawhai ona. Ta ofi ia te outou ina nei pāu. Ia te ia le vi inga e whaamamau. Ma i wha ato o toa ina outou e ia i lona alofa tu no tele. Ina i mawhai ona outou whaia lona finangalo le mea maarie i ona luma. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you all evermore. Amen. Ua mai mo ma whaafonga i le tunuu i le sauni ngā lotu whaai o ua tau mawai ai le tunuu i le nā whionga i le au mamalu le Mālō e pe ona whaafoina ma teite ia lea i lalo o le teite inga le fono i ka le sia so whaatasi pe ona teite ia i le nei sauni ngā le sunga le toa ina le sunga Reverend Oka Whau Olo. Whaafonga foi i mōri mau e pe ona sauno i ai le teita i o le tunu le li pāle mia le sunga tu le epa lupu sori ai sa ile le maria le ngoi. Whaapea foi i le mōri mau le i o le ai ngāri pe ona sauno i ai le whionga a whaamausili mōri Mālietoa. A o le ua fonga mai le porokalame fo i le fonga o le aso o le whalau tusi o le Mālō ia le whaasolonga o la iei nei o lea o le a tuua le malai nei sa whaatino ai le vaenga o sauninga a o le a whai watu i lona tia sā salo i le selau lua se furumita le mau atu o le aso ua tangi ai le whatu ma le ele ma ua paure la au tele o lona malu sa whaamaluai Samoa i lona toa maalie ma lona file mu ua tau mawai atu iai le tunu na le temi nei ia lea ua mātau atu ua anga i atu ia le malu fo i le Mālō a o whapeo na tūtū lai ia le malu uma o whatasiai i o toa saunia le malai tia whau